Helo a chroeso I Fodcast Ffermio yma yn y Ffair Aeaf ar faes y sioe yn Llanelwedd hefo fi Megan Williams. Wel, dwi wedi dod fewn o'r oerfel am ychydig a mae gennau gwmni bendigedig, mae gennau 3 ar y panel heddiw yma. Croeso cynnes I chi. Felly, Erin McNaught, diolch I ti am ymuno â ni. Erin, wrth gwrs, o'r Rhos y Gwaliau yng Ngwynedd, ddim yn bell o'r Bala, yn ffermwraig defaid a gwartheg ac yn wyneb adnabyddus o fewn byd trialon cwn defaid yma yng Nghymru. Croeso cynnes I ti, Erin. Diolch yn fawr iawn. Mae gennym ni hefyd Dewi Davies o Llanrhystud yn ffermio defaid yno. Hefyd yn gyn-gadeirydd mudiad y ffermwyr ifanc ac erbyn hyn hefyd yn gweithio fel rheolwr gwasanaethau fferm I amaeth sy'n rhan o CCF yn y de o'r llewyn. Croeso cynnes I ti, Dewi. Diolch yn fawr. A mae gennym ni Rhys Colnet draw yn fanna o Gwaun sydd hefyd yn godro ac hefyd yn ffermio defaid a beef yn yr ardal hynny ar y fferm a hefyd yn aelod o glwb ffermwyr ifanc Abergwaun. Croeso cynnes I ti. A hefyd wrth gwrs yn wyneb adnabyddus ar hans yn god ddiweddar. Felly gawn ni ryw iodlo bach ar diwedd y seisio bore yma. Felly, mae yna dipyn I drafod. Mae wedi bod yn flwyddyn go heriol i'r diwydiant amaeth yma yng Nghymru heb os yn dydi, a'n sicr hefyd yn ansefydlog. A ella ansefydlog ydy'r gair gorau I ddisgrifio prisiau'r farchnad, yn enwedig yn ystod y misoedd dwytha de. Felly yn ddiweddar, mae pris llaeth yma yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig wedi gostwng yn dydi, gostwng yn sydyn a gostwng yn sylweddol, rhyw 8 ceiniog y litr mewn ambell achos. A hynny'n golygu colledion o filoedd o bunna o bosib yn de ar rai ffermydd a rhyw doriad o 15 I 20% ar y siec laeth. Felly, Rhys, mi'n ddechrau efo ti ta ar y drafodaeth yma. Mi wyt ti yn godro, fel da ni wedi sefydlu'n fanna, ro ddarlun I ni ta, o sut mae wedi bod I chi, ro ddarlun I ni o'r gostyngiad yna, da chi wedi weld, a yr effaith mae hynny wedi cael ar eich fferm chi? Wel, dwi'n teimlo mae'r gostyngiad, mae wedi bod yn glatsen I bob fferm godro, a dwi'n teimlo mae wedi bod yn glatsen, wedi ddim yn disgwyl, mae wedi dweud heb lot o rybydd, a sy'n mynd llaeth yn cwmpo fel la, sy'n mynd rhoi un want arno chi I datblygu a buddsoddi yn pethau newydd a fferm, a mynd chi ddim yn fflat I meddwl, oes pwynt cadw fynd fel un, achos mae'n wyl ddiflas treial cadw fynd I odro a ddim really yn troi lot fawr o arian yn y job pan mor llaeth wedi cympo fel un nawr. Ond mae lot o bobl sy'n wath off na ni, falle wedi buddsoddi yn pethau pan mae llaeth lan yn rhyw 45 ceiniog y litr. A nawr mae'r pris llaeth wedi cwmpo, ond mae taliadau nhw'n ôl ar yr benthyciadau, ar y llog a pethau, dal yr un peth. So mae pobl yn mynd I weld y cyfnod hwn yn anodd iawn. Yndi, ac o ran dy hyder di wedyn fel ffermwr ifanc y genhedlaeth nesaf wrth gwrs, sy'n mae'r hyder hynny ta yn y diwydiant pa mae yna newidiadau modd sylweddol a hyn yn y prisiau llaeth? Wel, nhw'n cael ei fod pob un yn gofidio tymud, a fel se ddim mynd ôl beth wedi sy'n gynnes, sy'n un eisiau, sy'n wmff da neb I ychwanegu at y fferm a datblygu beth maen nhw'n neud, a tre gwella pethau achos wel, oedd hi'n saff I benthyg arian yn erbyn y ffarm os bod pethau mor ansefydlog. Mae'n risg fawr dwi'n teimlo. Yndi, a wedyn ar yr ochr arall, falle, Erin, mi wyt ti yn ffermio defaid a gwartheg fanna ar gyrion y Bala. Mae prisiau ci coch y farchnad hynny wedi bod yn eitha da yn ystod eleni, dydy. Mae yna prisiau uchel, prisiau cri wedi cael ei gweld yn ddiweddar. Mi oedd y prisiau rhyw 7% yn uwch na'r un cyfnod y llynedd. Sonia am eich sefyllfa chi ta, sy'n wedi bod yn ystod eleni chi? Wel, yn union allwn ni ddim cwyno am y prisiau dyn ni'n cael yn y marchnadoedd ac hefyd am y carcas ar y bachyn chwaith. Di o ddim wedi bod o dan 6 pint y kilo o gwbl lenni, sy'n ofnadwy o dda. Ond mae siwr o problem sy'n dod ydi rwy'n fel fi sy'n prynu mewn lloiau o ffarm odro, lloiau beef, ac gorau prynu heine am bris uchel hefyd. A dyn y gobaith ydy bod y prisiau mynd I parhau flwyddyn nesaf mwyn gwneud siŵr bod ni yn neud chydig o broffit arnyn nhw. Fel, blenni wedi bod yn prynu lloedd am 630 pint. Fel, mae'n prisiau sydd dyn ni heb gweld o blaen. So, y gobaith ydy bod y beef, pris beef, yn mynd I fod mor uchel flwyddyn nesaf, ynddo?
Ie, fel ti sôn, mae'n newid yn dydi Dewi o flwyddyn i flwyddyn. Mae'n ansefydlog yn samdal sut mae pethau mynd i fynd, a falle fydd na gosyniad yn y prisiau lladd na eto yn ystod mis Rhagfyr rwan. Sut mae ffermwyr yn delio efo hynny tan, delio efo ansicrwydd yn y prisiau a'r diwydiant o fwy cyffredinol hefyd falle? Wel ie, dyw'r gylchred mae mewn prysau farchnad yn ddim byd newydd, a mae rhaid ni wedi, does na ddim lot o fusnesau neu diwydiannau fydde'n gweithio ar gymaint o wahaniaethau a amaeth yn neud. A fi'n credu hwnna'n yn glod i ffermwyr rai busnesau am gallu ymdopi gyda fath sefyllfaoedd yn aml tu allan i hwnt i reolaeth, as neb eisiau nhw ddod. Ond pan maen nhw yn dod ar yn draws ni, mae bobl yn goffo wneud penderfyniadau anodd. Ond pan maen nhw'n yn eistedd lawr, maen nhw'n penderfyniadau anodd, torri costeg yn y blaen, mae pawb eisiau fynd yn fwy effeithlon. Felly mae rhaid ni gofio, ni wedi clywed y pryderon a Rhysyn a Erin sôn am y prysau da, ond mae'n glod i ni fel diwydiant a siwt i'n gallu ymdopi hefyd a dod nôl yn aml iawn yn gryfach na beth o'n i cyn ni. Ia'n deg, edrych ar y positif yn fanna fyd, yn glod fel ti'n deud yn fanna, de. Felly Rhys, llynedd rwan ta, fe osodwyd rheoliadau, ymrwymiadau masnachu teg llaeth ta. Hynny, fel yn ei sôn, llynedd a'r bwriad hynny oedd wrth gwrs i amddiffyn a rhoi chwarae teg i'r diwydiant llaeth a ffermwyr llaeth fel ti dy hun. Felly'r cwestiwn ydy, oes na ddigon yn cael ei wneud i'ch amddiffyn chi ac i'ch cefnogi chi fel ffermwyr llaeth? Na, sa'n credu bod achos gall cwmni laeth allan nhw gwmpa pris llaeth 5 o tro, un glatsen a heb un rybydd. Ond pan mae llaeth yn codi, falle rhyw kwartar ceinog neu hanner ceinog ar tro bob mis, wel, mae'n mynd gymryd misoedd ar fisoedd i'r pris i fynd ôl i man llywedde, a dwi'n credu bod eisiau rhywbeth i atal y cwmnioedd yma i gostwng llaeth mor sylweddol mewn mor pring o amser. Yndi, mae'n anodd yn dydi i ddatblygu a hefyd i reoli busnes a i gynllunio busnes amaethyddol yn sgil hynny yn dydi a prisiau y newid ac yn y blaen. Sut mae hynny ta, Erin? Sut ydych chi yn edrych yn dyfodol ac yn cynllunio ymlaen? Fel busnes, allan nhw ddim peidio stop to. Allan nhw ddim stopio. Allan nhw ddim, jyst achos bod y lloi endryd, allan nhw ddim stopio i ffrynu nhw. Ond dwi'n meddwl beth sy'n poeni fi mwy na dim ydy, yndyn, da ni'n gweld prisiau gret ar hyn o bryd. Ond dwi wedi bod yn siarad gyda ambell i berson o'r archnadoedd, a maen nhw'n poeni, yn amlwg maen nhw'n gorau codi prisiau hefyd. Ac ydy pobl mynd i prynu'r cig, neu os well gen nhw cig rhatach, ond yn amlwg cig rhatach sydd wedi cael ei mewnforio. Felly mae'r cael balans na'n pwysig. Do fel ffarmwr beef a defaid, da ni wedi gweld prisiau da, ond mae angen trio ffeindio rhyw fath o balans lle mae pawb yn hapus yn yr gadwyn fwyd hwnnw. Yndi, a lle yda ni ta, Dewi, o ran meddwl amdan fewnforiog yn y blaen, sut ydyn ni'n ymddangos i bobl o'r tu allan i'n gwlad ni ar y platfform ehangach yna? Mae'n braf gweld mae gwerth meithol a ansawdd cig coch, llaeth ac yn y blaen o Gymru yn cael ei gydnabod yn rhyngwladol. O fi'n credu fod wastad mwy dyn ni'n neud yn farchnad ni'n hunain gatre, y farchnad domestig. Fi'n credu, falle fod ni gyd yn cymryd yn gynnytawol os rhywbeth. Mae'n ansawdd i'n cynnyrch ni. Odi, mae gwerth falle uwch iddo fe ar y shelf i gymaru gyda y mewnfor yn is. Ond y gwerth am arian yw dim y pris ar ochr y shelf. A fi'n credu falle mae addysg yw codi ymwybyddiaeth ac yn y blaen fod na werth i cig coch er enghraifft yn wahanol i rai porc a cywiau sydd yn rhatach i brynu, ond mae yna werth i cig coch, mae yna werth meithod i hwnnw ag i manteision iechyd hefyd. Felly, cymryd ni just gwerthu'n stori ni i'r cyhoedd a gwerth beth i ni yn y gynhyrchu. Ie, gwerthu'r stori a credu yn y stori ni'n de. Yn bendant. Felly, mewn i adael y drafodaeth yna yn y man ac ansefydlog falle ydy yr prif air falle i ddefnyddio ar y funud o ran hynny. A mae hynny'n arwain i mlaen at bolisiau Llywodraeth Cymru ta. Felly mae wedi bod yn ansefydlog o ran hynny fyd yn dydy'n heriol iawn yn ystod y flwyddyn, yn ystod y blynyddoedd dwytha. Felly'r cwestiwn fama ti, sut mae polisia amaethyddol Llywodraeth Cymru o gymorth i bobl ifanc fel chi fan hyn, y tri ohonoch chi, ac oes na gyfleoedd a chefnogaeth neu oes angen newid? Felly,
Dewi, fe ata ti gynta ta. Felly, yn rhinwed y swydd hefo amaeth i, y CCF wrth gwrs, da chi'n ymgynghori fo ffermwyr yn dydach, da chi'n cynnig cymorth i ffermwyr mwyn gwella a datblygu ffyrdd nhw o ffermio os dwi'n gywir yn fanna. Felly, Sonia wrtha ni ta, be di effaith y polisïau amaethyddol presennol rwan a hefyd wrth edrych i'r dyfodol? Ie, wel, mae rhain yn set o reolau sydd wedi bod â ni o ran yr ansawdd dŵr ys 4 blynedd bellach, a mae yna dipyn o newidiadau wedi digwydd ar ffermydd yn ystod y cyfnod na. I ni gyd yn cymryd yn cyfrifoldeb ni o ran ansawdd dŵr, yr amgylchedd, a'r gymuned i ni'n fyw yn dod. Os neb yn gwadu hynny, mae da ni gyfrifoldeb. Ond mae siwt mae ffermwyr yn gallu mynd am bwyty i addasu cwrdd ar anghenion amgylcheddol mae yn dibynnu. Oedd Rhys yn sôn am trysau yn gynharach. Mae'r gallu i fuddsoddi yn aml iawn yn un o'r prif bryderon sydd â bobl yr angen i adeiladu fwy o is-adeiledd, i storio tail, gwrtau, slyrri ac yn y blaen. A wedyn mae da ni ochr gwaith papur, ochr dwi'n neud o ddydd i ddydd. A mae jyst gweld yr holl wahanol busnesau yma. Does dim doi busnes yr un peth. Mae pawb yn unigryw. Mae sams pawb yn wahanol. Mae siwt maen nhw'n ffermio wahanol. Ond beth sy'n fwyaf bwysig yw siwt maen nhw wedi goffod addasu sydd fwyaf. So maen nhw unau wedi goffod allan a buddsoddi yn is-adeiledd. Eto, mae sy'n hyder i wneud na gyfer y dyfodol. Neu'n anffodus, mae yna busnesau sydd wedi gweud, wel, ni ddim yn cadw'r gwartheg os ni methu buddsoddi yn yr enterprise ma i gadw'r gwartheg bellach. Neu mae yna rhai wedi arall gyfeirio a mynd i wneud peth eraill. Mae'n drist fod y rhai wedi gadael diwydiant o'i achos a mae yna bobl eraill sydd wedi rhoi eu hunain ar gyfer 20 mlynedd a mwy na diwydiant o'n blaen nhw. Yndi, ti'n sôn fan amdano yr is-adeiledd, yr stori o slyrri ac yn y blaen. Mae'n ofyn mawr yn dydi ar ffermwyr yma yng Nghymru a'r Deyrnas Unedig. Be di'r ymdeimlad ymysg y ffermwyr na ti yn ymgynghori hefo ac yn siarad hefo yn rhinwed y swydd? Wel, maen nhw gyd yn bryderu am bwyty fe. Yn enwedig os oes na agwedd o rheoliadau le dyn nhw ddim wedi cydymffurfio yn hanesyddol. Ond ni'n gweithio gyda nhw i fynd trwy'r opsiynau sydd i gael. Ni offi siarad y trwyddo beth sydd gyda pawb ar eu plat nhw, y dewisiadau, ond mae fynd y lawr i dewis personol, dewis busnes, yn aml iawn, i bob ffermwr yn y pen draw. Ond mae fe'n drist pan mae yna bobl sydd yn methu cael y sefyllfa i adio lan ac o ganlyniad goffod newid i busnes nhw neu gwaredu ar rhan nhw i busnes nhw, er enghraifft. Yndi, a un peth arall sy'n achosi pryder mawr ynde, Rhys, ydy yr diciau neu'r TB ynde, a mae o yn sefyllfa ddwys mewn rhai ardaloedd fel Sir Benfro lle wyt ti yn ffermio wrth gwrs ynddi. Unwaith eto, rho ddarlun i ni os yma ma pethau i chi ta fel ffermwyr godro yn yr ardal hynny? Wel, ni'n hunain ni wedi bod lawr ar TB ys siod rhyw 5 mlynedd. A lle chi siod countro ar un llaw yn y cwpl filltirodd sgwar rown i faint o bobl sydd ddim yn delio gyda TB ar hyn o bryd. A dwi'n teimlo, sy'n byd yn gwella. Chi'n clywed am yr ffarm wedi bod lawr a mae'n dod yn glir am cwpl o fisoedd a mae nhw'n ffeili to. A fysa ddim wmff da neb i drea gwella'r sefyllfa. Mae mwy a mwy o da yn cael ei lladd bob blwyddyn. Mae'n warthus a mae pobl yn ffonio o mwysau chi'n neud hyn ar llall a pwy sy'n mynd dalu am wneud hyn ar llall. Allwn ni ddim ffordd o badger ffenso ar ffarm i gyd, mae'n mas o synwyr. Dwi'n credu bod e'n drist i feddwl bod ddim lot o sôn a pwysau ar y sefyllfa a bod ddim pobl fel sy'n nhw moyn gwella'r sefyllfa. Ie, wrth gwrs, mae Llywodraeth Cymru yn dydi eisiau dileu TB yma yng Nghymru erbyn 2041 ac yn gwneud newidiadau fel y cynllun TB Penfro ac yn y blaen i restru un ohonyn nhw. Ond os na ddigon o gefnogaeth, os na ddigon yn cael ei wneud i ddangos gefnogaeth tuag ata chi sy'n ei chanol i mewn ffordd, ynddo? Sa'n credu bod achos, wel, sy'n byd wedi cael ei wneud, achos o'n meddwl beth ni'n iawn, oedden nhw'n profi, ond maen nhw'n gweud mae'r prawf y croen rhyw 60% effeithiol yn hwnnw. So, pwy geinoi ni wedyn? A beth yw pwynt rheoli'r gwartheg pan bod ni ddim yn sôn am bywyd gwyllt? Mae'n sefyllfa anodd a dwys iawn yn dydi. Felly, na i ddod ar drafodaeth yma i ben y fama ar y polisia. Be ydy eich neges chi i Llywodraeth Cymru o ran y polisia yma? Dewi, ddeith y ti? Mae'r peth mwyaf pwysig yma ni gofio dyw bob polisi ddim angen, dim trin bob polisi yn ei unigrwydd sydd angen wneud. Mae sy'n ni cofio fod yr effaith mae da ni
polisi amrywiol ni di sôn am, mae dyn ni cynllun ffermio, mae dyn ni ansawdd dŵr, mae dyn ni TB, ond i enwi'r tri mwyaf poblogaidd yn fyna, a'r holl polisi eraill sy'n mynd mlaen yn y cefndir. Felly, fi'n credu byddwn ni'n gofyn fwyaf yw i bob un o'r hynna cael ei ystyried ochr yn ochr, achos mae un yn effeithio'r llall yn aml iawn, a hwnnw sydd wedyn yn mynd un bydd y ben y llall sy'n adio gofid, pryder, ansicrwydd, neu nôl i'r gair na to, ar gyfer y dyfodol i unrhyw fusnes. Ydy'r cynllun ffermio cynaladwy yn fanna yn dod i rym rwan mewn ychydig yn dod ar gael y mis Ionawr 2026. Be di dy neges di ta'r Rhys? Sut wyt ti'n teimlo am bethau erbyn hyn? Wel, dwi'n teimlo mae gormod o bwysau ar ffermwyr i wneud pethau ar waith papur, i cadw dynion yn y swyddfa'n hapus. Mae'r polisi yma, maen nhw'n licio canolbwyntio ar llenwi rhyw ffurflenni mewn a papre, a canolbwyntio llai ar beth i chi gwir yn wneud. Wel, swn i'n moyn eisiau yn y swyddfa siwr dydd yn llenwi gwaith papur, i ni fwy mae mas yn wneud un gwaith. Wel, dwi'n credu mae eisiau llywodraeth i feddwl mewn polisiau a dod â ffyrdd mwy common sense i'r ffermwyr. A peido dod â gwaith papur mewn i bopeth. Fe gallwch chi ddim ffermio wrth calendar, falle bydd hi'n sych yn geia, a falle bydd glaw yn Gwanwyn. Wel, le mae'r synwyr cyffredin? Dwi'n credu bod, wel, mae synwyr cyffredin y peth ddim, wel, som beth sydd gyda bob un nawr, dwi'n ofni. A da ni wedi crybwyll fanna 2026. A beth sy'n dod cyn hynny ydy wrth gwrs y Nadolig ynde. Felly, yn pwnc trafod ola ni rwan ta, mi wna i ofyn i chi gyd yn eich tro. Be ydy eich anreg Nadolig perffaith chi? Be sy'n ar y rhestr na eleni ta o ran chi fel ffermwyr? A be ydych dymudiadau chi ar gyfer y flwyddyn newydd? Felly, Erin, dwi ata ti gyntaf ta. Mi wyt ti, fel da ni wedi trafod fama, ti'n ffermwraig brysur, ti'n frwd am amaeth ac amaethyddiaeth, ti'n adnabyddus yn y byd trealon cwndefaid. Oes yna rhywbeth o ran hynny gyd ta, fysa ti'n hoffi gael yn anreg Nadolig? Wel, wrth edrych ar y darlun mawr ohoni, fyswn ni'n licio bod yr polisiau da ni wedi bod yn trafod heddiw, neu bod y llywodraeth yn gweld pwysigrwydd ffermio ac ffermydd teuluol hefyd, a'i gwerth i'r economi, i'r amgylchedd, ac i cymdeithasau hefyd, ac i'r iaith Gymraeg. So dwi'n meddwl, fysa'r cael gwerthfawrogiad yna yn rhywbeth fysa'n neud fy nolig i. Ond, i edrych ar y pethau mwy ymarferol i'r ffarm, mae'r rhestr yn faith yr holl dechnoleg fyswn ni'n licio i'w ffrynu, ond dwi'n meddwl i dechrau pethau mwy sylfaenol, so ni'n licio cael camera yn y shed wyna. Fysa'n yna'n help i mi i lenni. Yn wedi ar ôl i taid cael glin newydd. Dwi'n meddwl byddai'n edrych ar y camera i checio'r defed ac i checio bod taid ddim yn gwneud dim byd. Mae'n diom yn fod yn y shed chwaith. Felly camera yn y shed. Ac hefyd efallai blwyddyn nesaf byddai'n licio cael gwartheg yr syclars yn ôl ar y ffarm. Da ni wedi mynd i magu lloeau. A dwi'n gweld colli yr gwartheg syclar, so efallai swn i'n cael gweld gwartheg ar y mynydd unwaith eto. Ie, mae'r tri beth yna, Sonia Stifanna, yn bethau da iawn ar y rhestr Nadolig yna. Be amdana ti, Dewi? Yr un cwestiwn i ti fanna. Ie, fi'n credu ni'n gweld lot nawr o deallusrwydd artiffisial yn cymryd dros lot o agweddau o fusnes a cymdeithas mewn ffordd. Fi'n credu sy'n ni fel diwydiant yn gallu gwneud y gorau mas o hwnna, so felly sorto mas lot o'n elfen gwaith papur ni, fel rhywun sy'n treul wneud y gwaith papur ar ffarm a gweithio swydd llawn amser. Fi'n credu fyna, pwy bynnag sy'n llwyd lan gyda'r system, gyda help y deallusrwydd yma, fydde yn gallu wneud y gwaith cadw papur i gyd. Fi'n credu gadw fi, a fi'n siŵr yn Rhys sefyd, falle yn ddigon hapus. Yndi, mae hwnna'n ddymuniad doedd iawn a da iawn. Be amdana ti, ta Rhys? Wel, yn gyntaf wedau, hwnna'n Nadolig ni llunau, we cameras yn y shed hefyd. A mae'n special. Ond yr unig drwbl yw, amser cynno os chi'n gallu honni chwaith, achos os yw'r dafod yn y sal i chi'n weld i. So chi'n goffod colli'ch cynno wedyn am y chwaith o'na ni. Ond yn anreg Nadolig i fi de, os bydde pobl yn dechrau gweld gwerth y ffarm deuluol, dwi'n teimlo mae mwy o bwysau wedi mynd i'r ffermydd mawr mae'n cynhyrchu llath a pethau mor dwys ag allan nhw. Ond ni'n colli'r elfen i ni nawr am fferm gymysg a defed a da beef a'r godro. Wel, dwi'n teimlo mae hwnna, pan bod un peth yn gwael, mae siawns eitha da bydd rhywbeth arall yn neud un well, i cadw'r rol yn ei droi. Ond ar y meddwl pethau mwy ymarferol wedyn, na beth bydden ni yn licio gael, yw un o'r weigh scales posh ma. Chi'n lle roi nhw'n sound wrth y dryll dosol,
a mae'n pwyso'r wyn, a mae pob wyn yn cael y dos dyle nhw. Achos ar hyn o bryd, dwi'n siŵr, mae lot fawr o bobl yn beth ni, beth yw pwysau bwyd sy'n hwn nawr? Maen nhw'n siarad yn 43s, dos nhw'n 43s, a beth ar eich siwr. Ond na, dwi'n credu bod eisiau cynhyddu faint mor effeithlon i ni de, a bethau fel. Ie, wel na ti, mae'r rhestr nadolig i fewn, ta gobeithio bod Sion Corn yn gwrando yn fanna. Diolch i chi'ch tri, mae wedi bod yn fendigedig i gael sgwrsio hefo chi amdan yr flwyddyn ansefydlog fel da ni sôn yr ansicrwydd, ond hefyd edrych ar yr elfen fwy positif, de, mae yna dipyn i edrych ymlaen at hefyd yn does o ran y diwydiant amaeth. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri, Erin, Dewi a Rhys. A dyna ni ta. Dyna fodcast Ffermio wedi ei wneud, a ni wedi rhoi y byd yn ei le fan hyn ta. Tan tro nesaf felly, nadolig llawen i chi'ch tri a nadolig llawen i chi adra. Hwyl fawr.